សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់វីដេអូរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តទៀតវីដេអូនេះនាំអារម្មណ៍បងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកស្វែងយល់ឬក៏មកដឹងពីរបៀបនៃការបង្កើត website ផ្ទាល់ខ្លួនទាំងអស់គ្នាដោយប្រើប្រាស់ជាមួយនឹង blogger បងប្អូនទាំងអស់គ្នាការបង្កើត website នេះគឺយើងអាចបង្ហោះជាព័ត៌មានបង្ហោះជាវីដេអូឬក៏បងប្អូនអាចរកប្រាក់ជាមួយវាផងដែរបងប្អូនធ្លាប់ឃើញណាជាទូទៅគឺយើងមានលើយើងចូល website ណាមួយហើយវាមាន ad បងប្អូន click ad នៅលើ website ហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនមកមាន ad ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងអាចដាក់ផ្ទាំងពាណិជ្ជកម្មយើងអាចរលួយជាមួយនឹង website ហ្នឹងបានហើយហើយបងប្អូនមួយទៀតនៅពេលដែលយើងបើកឬក៏យើងចូលទៅក្នុង Google AdSense ហ្នឹងណាគឺបងប្អូននឹងឃើញថាយើង ad site ណាត្រង់ចំណុច ad site ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងដាក់ link website របស់យើងដើម្បីយើងធ្វើការភ្ជាប់រលួយជាមួយនឹង website ដើម្បីវាលុយទៅ Google AdSense យើងបងប្អូនមួយចំនួនបានដឹងហើយយើងគិតថាដឹងហើយគឺការបង្កើត Google AdSense ដែលវាមាន2ភ្ជាប់ហើយណាពីរភ្ជាប់ហើយយើងភ្ជាប់ជាមួយនឹង site មួយទៀតអូខេឥឡូវយើងទៅមើលពីរបៀបនៃការបង្កើតទាំងអស់គ្នាតែម្ដងយើងបងប្អូនចូលមកក្នុង blogger នេះ website blogger តោះមកវាចេញតម្រង់បែបហ្នឹងតោះមកគឺបងប្អូនចុច create the blog មកដល់ត្រង់ចំណុចនេះយើង sign in ជាមួយនឹង Google account របស់យើងមកបន្តកន្លែងនេះជាកន្លែងសម្រាប់ឲ្យបងប្អូនធ្វើការដាក់នៅ title របស់ blog របស់យើងរបស់ website របស់យើងតើ title នៅកន្លែងណាបងប្អូនកន្លែងមើលកន្លែងនេះខ្ញុំឧទាហរណ៍ចាស់តែតំណដូចជានេះខាងលើឃើញនេះ blogger onboarding ឬក៏អ្នករត់ថាធូប YouTube នេះឃើញទេអញ្ចឹង title វាបង្ហាញយើងកន្លែងហ្នឹងណា right tab កន្លែងហ្នឹងណាអូខេឥឡូវយើងដាក់ថារត់ថាធូបអូខេដាក់តែប៉ុណ្្នឹងទេ title តើមកខ្ញុំចុចនេះតើមក address line នេះគឺជាឈ្មោះ website របស់យើងថាតើយើងចង់បាន website នេះឈ្មោះអីគេបងប្អូនដាក់ជាភាសាអង់គ្លេសអក្សរតូចជាប់គ្នាទាំងអស់អត់អាច dot clear អត់អាចដាក់ជាអក្សរធំបានទេអញ្ចឹងបន្តខ្ញុំដាក់ថារត់ថាធូតើមើលវាអត់អត់អូខេតើមកវាអត់ឲ្យទេណានេះ sorry this is not available 78អូខេអញ្ចឹងឈ្មោះនេះគឺអាចបង្កើតបានឃើញទេយើងរត់ថាធូប78អូខេខ្ញុំតបមកយើងចុចនេះអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវតែជ្រើសរើសឈ្មោះឲ្យបានត្រឹមត្រូវព្រោះយើងបង្កើតហើយគឺបង្កើតហើយបងប្អូនណាហ្នឹងហើយយើងអាចកែបានទេអញ្ចឹងអ្វីដែលបងប្អូនកបបង្កើតគឺបងប្អូនត្រូវគិតហើយរៀបចំឈ្មោះឲ្យបានរួចរាល់ឲ្យបានត្រឹមត្រូវបងប្អូនណាហ្នឹងហើយអូខេយើងបើសិនបានរួចរាល់ហើយបងប្អូនចុចនេះបន្តតចំណុចនេះជាកន្លែងសម្រាប់ឲ្យបងប្អូនធ្វើការបំពេញឈ្មោះនៅលើ website របស់យើងដើម្បីបង្ហាញឲ្យ visitor របស់យើងចូលទៅឃើញមកអូខេចាំមើលខ្ញុំដាក់ថារត់ថាធូបអូខេដាក់ប៉ុណ្ណឹងហ្នឹងហើយតមកចុច finish យើងមានការបង្កើត blogspot របស់យើងគឺមានប៉ុណ្ណឹងយើងបន្តែអត់ຕ້ອງចប់ទេណានៅមានច្រើនទៀតដើម្បីឲ្យបងប្អូនធ្វើការរចនាទៅលើមុខងារឬក៏រូបរាងរបស់ website របស់យើងឲ្យបានស្អាតហ្នឹងហើយអូខេឥឡូវយើងទៅមើល view blog ទីមកយើងទៅមើលរូបរាង blog របស់យើងវាយ៉ាងម៉េចបងប្អូនអរគុណរូបរាង website របស់ខ្ញុំគឺបែបនេះខ្ញុំបង្ហាញត្រួតទៅទី1គឺ title title នៅខាងលើនេះឃើញទេបងប្អូនរត់ថាធូបនៅខាងលើហ្នឹង address មិញគឺនៅកន្លែងនេះបងប្អូនណាហ្នឹងហើយហើយបន្តមក display name ហ្នឹងនេះបងប្អូនដល់ហ្នឹងគេហៅថា display name ណាហ្នឹង display name ដែលយើងបង្កើតអមាញ់មិញហ្នឹងអញ្ចឹងណាអូខេអញ្ចឹងយើងជំហានបន្តទៀតគឺយើងត្រូវការដូររូបរាងទៅលើ website របស់យើងគេហៅថា template template គឺជាកន្លែងមួយសម្រាប់ឲ្យបងប្អូនធ្វើការដូររូបរាងទាំងស្រុងទៅលើ website របស់យើងជាក់ស្ដែងបងប្អូនឃើញ website របស់ខ្ញុំរូបរាងអត់ស្អាតទេមែនទេអូខេយើងត្រូវដាក់រូបរាងឲ្យស្អាតបន្តិចតែយើងត្រូវធ្វើម៉េចអូខេយើងចូល Google តោះមកគឺបងប្អូនវាយពាក្យថា free template for blogger គឺមាន template ជាច្រើនតែជាទូទៅខ្ញុំប្រើជាមួយ B template ឬក៏នៅខាងលើទីនេះក៏បានដែរជាទូទៅខ្ញុំប្រើជាមួយ B template ដោយសារតែ B template គឺមាន template ច្រើនហើយ free យើងបងប្អូនជ្រើសរើស template ណាមួយដើម្បីយើងយកទៅដាក់ទៅលើ website របស់យើងឧទាហរណ៍បែបនេះអញ្ចឹងខ្ញុំចុចបាយ demo នេះមកយើងមើល website ហ្នឹងតើស្អាតអត់
sai sai để bằng phần cho bằng phần template is add để bằng phần bình chất là mùi. Ok bằng phần đọc này giờ nhập bàn chữ rồi template mùi mùi này cứ add clear mới tới sản phẩm dùng đã chia movie và trở đã chia video và trở đây thì nhé bằng phần bị clear add và tại asrai tôi lấy bằng phần đọc này để thật tới bằng phần chọn bản template tập hết nè rụp riêng bạc ná, sai tự lưu châm nông chất nếu còn chỉ cả ưu tố hóa được có cả bằng hai ta đọc bộ phố ta gọc đi. Ok, dân chúm hiên bật tốt nhóm chụp lại download này nhóm cho website nhé nhóm cho website nhé is at, bằng phố ná, nâng ấy dân nhóm chụp download ok, rủi rõ bằng phố ná dân nhóm cho blogspot dân quýnh tổ mốt bằng phố chụp một lại nhé để cho blogspot nó bằng phố chụp lại thím lại thêm đi bằng ôn điều này nhận lại customize đi vì mình backup mình restore backup đi khi mình để thay dựng backup template và dùng tốt cả này và sản phẩm mình bán hát như mình template sạc bằng bộ đó restore khi mình để thay dựng install template được chết đấy nhưng download template mà nhắn dân dân cả restore template là mấy chỗ đặt cho được trong website là bao nhiêu ok dân cho lại restore đi mất tôi muốn những chuyện upload tờ mốt này chỉ template đại dương download mạnh mẽ như bài vừa mốt tờ mốt cứ bằng phần dùng mười nè bằng phần này dùng mười sáu nè extension type và viết cứ dùng cho XML document rồi bên đó cứ dùng upload tại mui những tiền bằng phần đó ok tờ mốt cứ dùng chọn open ok giống như công cụ để restore theme đồ bao dương chỉ từ tới cứ kia hai update mấy hai theme và tới nhóm tùm lo bị đá mốt cứ template giống admin này khóc nè tiền đổi tiền tiền bằng phần đó thêm hay nâng template kia đôi tệ kia tì ok bộ phần nhớ những bạn restore nâng template để có thêm dựng đổi đó bộ phần cho một website dễ như refresh tìm nó biết nâng đồ rụng riêng là website rồi bao giờ ok kì bộ phần hình đầu á nhẹ đầu á và thế vì ở đâu giờ quay đại chi robot đá kì tế nhẹ robot đá kì tế đòi xa tay dựng ở toàn miền tân ở đây giống như trên bài nâng kì nhé nhưng bảo kế cái miền tân ở đây cứ kì nó xa mẹ tên dân tiên thương mình ok nhập bật dẫn tới dân những chi chi một họ là qua đồng biên được có video được có tập hợp dân trên được nó blog bao nhiêu thế nên mình rút riêng đôi cho nên website đang được bảo kê ok là lời dân trong lúc bật to biết dân thư kịch ca dạ tốt cho cái nào nơi cho anh mà tên một bộ nơi cho anh à được nó thêm đi mua dân thư ca khai cho anh à làm bây ở website bao nhiêu cứ sạp dân trong hiệp tốt một bộ kịch ta nơi top menu này thì ta dùng đặt đại này thì được dùng ai đồ chi về sao này các bạn này một phần đó ở chip bánh hà thì và ta dùng đồ logo này sẵn một phần đó nhận đồ logo này sẵn dùng đặt và đặt này thì dùng đặt logo được bao nhiêu giống như dùng chụp lại nó là bay đồ bàn nhưng một phần chụp lại nữa ta muốn cứ một phần chụp lại này lại này ai này ok một phần giống mà đo trong chụp lại ní một phần chụp một lại này header logo bằng phần chữ chữ rụng bệnh này mó ok bằng phần kê nhé kê rụng này feedback kê nhé kê rụng này nhé ok dẫn bằng phần chữ lại này upload image from computer tầm mó bằng phần chữ browse dừng chạp tiền logo bởi dừng chỗ nhóm con thì cả ủi tổ hồ bằng hai dòng phần đọc đấy bằng phần design logo is art bằng design is art nó công thức đối nhóm con lấy chạp đã đấy tầm bằng hai dòng phần đọc đấy ok dân tạo mất một bộ trình ok một bộ cho website vì nó dân refresh nó vì đang bằng hà cái nhé bị đầu cái đã rồi thả thù cái nhé là ngày giờ này con chỉ cần biết để cả đố logo là trong website đã bỏ dưới cho nên tôi dùng cái thằng bóng phố chọn đăng hai sẽ tông tại đăng cả bóng khó sinh lệ tập bóng tập bóng dưới chỗ được nó website này ok dân một bộ trực lại nhiều phố này cái này nít đối Word mềm bật đối cam thì Microsoft Word mềm bật đảm bây anh nhà đại bọc ôn thử cá ảnh post nơi ảnh bọt dân bọc ôn miên ảnh bọt chi bì xa khám ái rì gọc chi bì xa ổng lì nhóm xung phá đạo đại bọc ôn bài nhẹ bài chai chi bì ảnh đạch và ta website bò dưỡng thuê xâm rạp bò rửa tích rì gọc thuê xâm rạp xâm khám ái chi tụ tớ bà xâm bà dưỡng bìa ẹt dân thuê xâm rạp rô lùi chi mùi nâng website bọc ôn thử cá bìa chi mùi nâng bì xa ổng lì xâm rụp hiếp nơi sổ kế thì sao ông lấy hai dân thua việc trong generate nhà nó có mọi việc chụp copy này
Nhưng ở xì chìm rưỡi chìm mùi nâng ca cho copy là so rồi có rụt hiệp tế và tay coi như bà hai bà phần nắng thời gian ná và xin bà cô nó là bỏ bóng ổn rồi lùi chìm nấu rồi bạc chìm nấu chìm mùi website bóng ổn với cả bia chìm mùi nắng chìa bị sao ông lấy xanh và to vì dương connect rồi có set up hỏi dương ai à, đã chìa bị sao không ai dương bà ở đây tên bóng ổn á và ta nắng tạm cầu tiệt và ta chìa chìm hiền tầm 4 hay được cả bằng 2 là bọc nhóm lý cứ nhóm bằng hai chia phía sạc mà sân bằng phố nát đầm bấy ở bằng phố dù ta ta rồi việc này cả thuê bị mệt lại ok dáng dân dục anh ta bọc mình nó ok bằng phố nhân cục phí thì cứ chia chùm nón chứ nhân cục phí tầm mối dân đã thay thọ là khăn lớn ok tầm mối nhân cục phí anh ta bọc vào dân chỗ nhân phát lại ní và tầm mối dân insert rụp hiệp dân chỗ ok dân insert hiệp stand việt nam ok nhân đặt khăn lớn mối bằng phố chụp một lại nhé cái nhé là insert image còn chụp lại nhân mó dựng upload from computer vào dưới ok em chụp chu file ok rụp hiệp này thì có em insert ok là nhân cục cạp chính nhưng điệp cho mày xa toàn bộ á và mỗi lại nhé nhận đặt rụp hiệp mô tiết chọn cái đá ok chẳng đọc lại nhé chúng ta insert rụp hiệp với nó ok bọn bộ chỉ cần sử dụng và bọn nó chỉ cần sử dụng bằng năng cái nhé càng bọn họ cứ ở tên ấy smog smile thế như sử dụng mình tên và tại bọn bộ này ở đây chẳng là được có rip cho mà so bởi dương và bạn sẽ chứ bọn bộ này ở đây chẳng là so bởi dương từ tạm ở đây để bọn bộ chọn bán thì đôi chỉ font type chỉ paragraph xem xem cái nhé năng ấy hay bắt đầu mất cứ bấm phone cái lệnh của mình này cả tạm biến để tôi thành là bé này cái là bé đôi tag chẳng đôi tag đôi keyword chẳng mình đây ta dừng đặt keyword từ lựa tập bot là bao nhiêu đặt tag từ lựa tập bot là bao nhiêu đặt là bé từ lựa tập bot là bao nhiêu về đặt cái search này trong Google để tôi thành là sẽ đi rồi có đôi thành là bé là bao nhiêu này dừng mà đặt đấy Google nên tìm nhà tập bật bao nhiêu một bằng hai tìm website bao nhiêu một bằng hai đảm bảo visitor là bao nhiêu nước bạn khơi bạn chọn link lưu website là bao nhiêu chẳng hạn chẳng một ô đặt tập hết đây các bạn này để tôi tận năng đặt đây là public này cứ một ô đăng ấy chứ ai đặt set rồi có đặt lại cái này automatic các bạn này set nó nên là schedule nhưng ở trong ở tập bật bao nhiêu nước phô là biểu ná rồi có ngày ná màu nà chẳng hạn là sai từ lời bóng phổ được đọc thì có dân đã public plain plain tại một đó phần link này cứ dân bằng hai chạy tôn tình năng link là bao dân dù ở từ lời ở tập bọt là bao dân phê đài dân phổ tế bị chân link mạnh này ngay thì có bóng phổ custom custom này cứ dân xâm rạp đã link đặc lụa này và các link đặc lụa này là bị có mọi về về cả này bạn biết cái thả lưu chỉ về như dân ai dân ai bằng cái đặc lụa này bạn location ta bóng ôn trong đặt location of từ lưu ở tập bật và dừng về poster vì bằng hai ta location là Phnom Penh nơi Thái là Việt Nam hay nơi bất tế nào mỗi đại dương trong bàn cộng nọt chẳng hạn này ngày mới tiết tệ tôn tình năng option này cứ admin y tế tệ tôn comment tệ tôn tình năng cả bật comment hay có cả mình bằng hai comment để chẳng hạn từ lưu ở tập bật và dừng nên cứ assign từ lưu bộ phố hoặc như thế ok chẳng bật sân bảo bộ tiếp chọn hỏi đó hãy bảo bộ chỉ public đem đọc ok chỉ public lại nhé tầm mới dừng chỉ confirm ok rồi rồi chẳng nên refresh từ lưu website bảo dừng tính nó ok bảo bộ nè bị bằng hà nhà kế nhé tập bọt nhà kế bằng hà nhé đang hãy chẳng bật sân bảo biên bản tập bọt để bật thêm thế cứ bảo bộ đặt điện nó đặt bằng hò lâu thế này đây nhâm xung bật chạy tha bảo bộ cười nhà xo như ạ đây mẹ nè chung bảo rằng dòng đang và bởi thì sao chân ai cô tiệt bằng phần á nhưng nhóm ở trên cô để bởi tay bởi thay nhóm đang chi dìm vô bằng phần và thấy ơi chê cài bằng ngọt nên khi nhóm ở xa đây bởi tay chung hiệp bởi tốt lấy chứ bằng hoa video mà đâu bằng phần á ok lấy những tầm mơ biệt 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 cả bằng hoa video như như post lại ní ok nhưng lại ní nhóm dọc video bởi nhóm mối nhóm dọc bởi ní nhóm đặt nhóm copy dùm nón chướng nhóm phát lại lại title do mất công quan ôn mới cái này nè hình lại nè lại insert video ấy chứ insert video mình pì cứ nơi tiên trên pì computer rồi có trên pì YouTube ok giống như dùng pì YouTube ok bằng con chụp lại YouTube lại nè giống mà to mất người bằng con chụp search lại nè
Ok, bọn bọn copy dụ ở cần lỡ. Ok, bọn phát lại nế. Tớ mới bọn bọn tích sợi. Ok, bọn bọn khởi nhé nè. Vì chạp tiền thì tổ bởi dân chỗ, nhưng chỗ lại nâng máu. Tớ mới bọn bọn tích sợi lấy. Ok. Bọn bọn à, tại bình. Màn đẹp nè, bọn bọn á. Tớ mới cứ bọn bọn à, chơi public mà. Public mà. Confirm. Ok, bọn bọn refresh. Lưu website rồi bao dưỡng. Ok, bọn bọn nè, khơi nhạc kì nhé. Vì bằng hai nhà dân bọn bọn chơi ai chơi play mó. Chơi giờ chơi lưu viên mó nằm bây bị bớt. Ok, bọn bọn viên bằng hai video bao dưỡng. Dân vị thi xa bản ní, có ai bảo mô video rồi bao dưỡng, được có ai tiền nơi view, được có tiền nơi subscribe tên lưu video rồi bao dưỡng bản đá. Cả này để dân vô một bằng hoa tên lưu website rồi bao dưỡng nhé. Thưa ở video bao dưỡng nó càng đẹp tụng thì nào. Em mình đang thế nhé, tôi tiện là dẫn thì ai mở video bằng dưỡng ta và dạ website đi các bạn thì có tam cho channel là bằng dưỡng các bạn này dẫn thì ở video bằng dưỡng cái can tài subscribe can tài làm bài đúng không thế nhé những vị thi sang này ca bằng hoa video thì có nghĩa là bạn thấy cái nhé khi su mình đang một ổn đấy su mình đang ok dẫn những cái thay ca bằng hoa at the bot với có bằng hoa video những cái thay bằng ổn toàn từ ngọc này bằng ổn ảnh phương bàn từ ngọc này và thế ở đó cho bên nào bọn bọn cứ miên chúng nó chỉ tra tiếp đại bọn bọn tới thuê với là bây giờ website của bọn dưới nó cứ à cứ ai tập tu vô bàn cứ nói tra là đèn và thế nhưng cái thằng nơi miền viện phí thì có viện bảy đầm bầy ơi ca rạch chana là bỏ chuyện cứ rệt chọn tới xa mà có đại ai tập tu vô bàn. Ok bọn bọn ở ngọc này dân cầm ơi về chứ ngài hãy trả cầm ơi bọn bọn ta mà toán nhưng người ta nhôm bằng hai bộ phận tập phần nắng ở bộ phận thuê bản sẵn ở bộ phận chơi bằng học video chơi bằng học at the bot website là bằng gì sẵn một phần đó nhưng người ta video thì phí nhưng là bằng hai bộ phận học để tôi tận hưởng cái layout xem rồi có form là so rồi có style xem biết ở website là bằng những cái cảm thấy sao để ai mở tới cứ tự tu cho bạn. Ok, bộ phận học nghề giống như mình phần năng đầm bay bằng hai bộ phận học nghề chụp hiện tìm mũi nào cả bằng cả website to luôn đầm bay với cả bằng họ at the bot được có video đầm bay subscribe video là bao nhiêu rồi còn đầm bay beer brand là bao nhiêu một phần đó là ngay. Ok, sẽ không tạo bộ phận ai phơi bàn được học nghề mà đào toàn chụp mạch nhé video tìm pin nhưng là bằng hai lần bật và thay thiết để tôi tận năng và cập giá nơi website là bao nhiêu. Ok, ở cùng một bộ tóc này, group liền, chụp nghe tại video của